US, Israel, tarfor Iranor larái zobordós lamba óibo de yían zana zar. Yían espart ókkole ki loi antas goijjé, 200 biliyon uggúa Israelor zeggúa IDF asé, íbaye bajet faiyé. IDF mani Israel Defense Force. Ibáye 200 biliyon foijjonto bajet faiyé dé kiyólla, nizor hókumotolla, militeri ókkolólla. Tóile yían loiyóre añára buzídde US, Israel, tarfor Iranor larái ibá zobordós lamba solibóu. É hotáganoré añára zanibar kucíc gorí. Azi óilde 31 Marc 2026. Aziyar riport motafek yían zana zadde, giyé dé haliya Israelor zeggúa IDF asé, íbaye 200 biliyon foijjonto bajet faiyé militerir hókumotolla bóliyoré. Tói eré kissú kissú maincé antas goittó saádde, é thiañ íba honó Iranor uore estemal goríbo né, laráir mazé estemal goríbo né? Tóile yíanor símpol hotá óilde ki, noó, dhairek laráir mazé é dun thiañ estemal gorí nofaríbo. Zeén néki yíanor cóñço ekkán ekzámpol aññí onoráre di. Yíantu Donald Trump e yó White House ottu 200 biliyon foijjonto thiañ maiggíl. 200 biliyon thiañ maiggíl de ín kiyólla, Iran loiyóre larái goríbolla bóliyoré noó. US or militerir fors ottu boóut ziníc lussán óiye, boóut cisbís lussán óiye, ín zuraibólla bóliyoré thiañ maiggíl de. Tói yá yó ódode Israelor mazé yó boóut ziníc lussán óiye, boóut difens sistem, mizail, hátiyar ókkol hóti óiye, ziín ítarattú ammottá zura forer. Ekzámpol, eré 200 biliyon zeggúa thiañ asé, íbattú zodi ítara saádde óile becor mazé 50 biliyon thiañ Iranor laráir mazé estemal gorí faribóu de. Yárfore ar 150 biliyon zeggúa thiañ asé, íba ítara honó ottór mazé laráir mazé estemal gorí nofaríbou. Hátiyar ókkol lussán óiye, íin ammottá zuraibólla bóliyoré taráttu bodda uggúa bajet lager. Étolla bóliyoré ítara e 200 biliyon thiañ ibá faiyé dé. Ibá ítara córacorí laráir mazé involv goríbou, laráir mazé estemal goríbou hoilé honó ottór mazé nofar. Onorá hoói faró ar dhákottú Donald Trump e yó Benjamin Netanyahuré becá-becí pecar dedde ki, larái ibá zoltittú zolti añára bondó gorí félaiyum, añára ceasefire gorí félaiyum, tuñí zoltittú zolti ham céc gorí félo. Tóile ek dhákottú Donald Trump e Middle East or mazé militerir 10,000 lockoré difeçár, ar ek dhákottú larái ibáre hótom goríbolla bóliyoré Benjamin Netanyahuré pecaró der. Yían loiyóre Donald Trump or aidiyaré, Donald Trump or hotáre honókiye antas goríyoré nofarér. Cúde yían noó, ar ek dhákottú Israele miçir laráir mazé Israelor ze hodún fors asé, lockor ókkol asé, ítararé di nofeçáibo ín hoitó sar kiyá, ítara hoitó sar de ki añára háwayi mamalar mazé tuáñráre modot goríyum de, US oré modot goríyum de. Añárár fors Iranor mazé lamiyoré larái gorí faribóu de eddúr kabiliyotor mazé nái. Ítara becá-becí óran óiye, ar añáráttu édun militerir lockoró nái. Tóile eké fotót larái har gaoré théli diyé, ódode US or gaoré. Bonnai óile US ók, moille yó US e moruk. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.